Psalm 59, część 2. Mocy moja, Ciebie trzymać się będę, gdyż Ty, Boże, jesteś twierdzą moją. Dawid był wobec Saula i jego ludzi bezsilny, ale pamiętał, że Bóg ma wszelką moc. Postanowił więc trzymać się Boga. Ci, którzy są w twierdzy, mogą się oprzeć wrogowi, który jest silniejszy. Dla Dawida Bóg właśnie był taką twierdzą. Bóg mój wyświadczy mi łaskę swoją. Bóg ukaże mi klęskę wrogów moich. Mimo wszystko, co go spotkało, wierzył, że Bóg jest dla niego łaskawy i ostatecznie da mu zwycięstwo. Nie pozwalał sobie na wątpienie w to. Nie pobłażaj im, by nie zapomniał o tym lud mój. Rozpędź ich mocą swoją i powal ich. Ty, Panie, który jesteś tarczą naszą. Uważał, że Bóg da mu zwycięstwo, aby Żydzi nie zapomnieli, że istnieje. Daje zwycięstwo Dawidowi i da też zwycięstwo im, a grzesznikom nie będzie pobłażał. Słowa ich warg to słowa grzeszne. Niech uwikłają się w pysze swej, zarówno z powodu klątwy, jak i kłamstwa, które mówią. Dawid widział, że Bóg zwraca zło, które czynią grzesznicy przeciwko nim i prosił go, żeby też w tym przypadku tak uczynił, żeby pycha i kłamstwa jego wrogów przyczyniły się do ich klęski. Wygub ich w gniewie, wygub ich doszczętnie. Niech wiedzą, że Bóg panuje w Jakubie aż do krańców ziemi, Sela. Dla Dawida było jasne, że dobry i sprawiedliwy Bóg nie będzie tolerował zła, że musi okazać swój gniew czyniącym to zło i doszczętnie ich wygubić, żeby pokazać Izraelowi i całemu światu, że panuje nad wszystkim. Czekał na to i liczył na to. Wieczorem wracają, ujadają jak psy i kręcą się po mieście. Czą się szukając żeru, a jeśli się nie nasycą, warczą. Już raz w tym psalmie Dawid porównał swoich wrogów do psów, które zrobią wszystko, by się nasycić. Jeszcze raz powtarza to porównanie, żeby ci, którzy będą ten psalm czytać, zrozumieli, że jego wrogowie myśleli tylko o tym, jak nasycić swoje żądze. Ale ja opiewać będę moc Twoją. Rano weselić się będę z łaski Twojej, boś Ty był twierdzą moją i ucieczką w czasie mej niedoli. Natomiast dla Dawida najważniejsze było poznanie Boga i chociaż jego niedola trwała, to widział, że poprzez to, co go spotyka, może poznać swojego Boga lepiej, może lepiej zrozumieć, czym jest jego łaska. Mocy moja, Tobie będę śpiewał, boś Ty, Boże, twierdzą moją, Boże mój łaskawy. Wiedział, że to lepsze poznanie Boga będzie skutkowało tym, że lepiej będzie go chwalił i gdy Bóg go uratował, ułożył dla niego ten psalm. Bóg potężny króluje, jemu chwała i cześć, nasz Pan, on potężny jest. Jak grom jego kroki, błyskawicą jego pieśń, nasz Pan, on potężny jest. Pan wcale nie żartował, gdy z raju ich wykopał i nie bez powodu przelał swoją krew. Jego powrót jest bliski, więc lepiej byś uwierzył, że nasz Pan potężny jest. Nasz Pan, on potężny jest wśród chwał, na niebiosach patrą w nim miłość, mądrość, moc. Nasz Pan, on potężny jest. Nasz Pan, on potężny jest wśród chwał, na niebiosach patrą w nim miłość, mądrość, moc. Nasz Pan, on potężny jest. Gdy wszędzie była pustka, niebo czarne bez gwiazd, nasz Pan, on potężny jest. On przemówił w ciemności i stworzył ten świat, nasz Pan, on potężny jest. On osąd i karę wylał na Sodomę, zmiłowanie i łaskę na krzyżu nam dał. Mam nadzieję, że zawsze będziemy to pamiętać, że nasz Pan potężny jest. Nasz Pan, on potężny jest wśród chwał, na niebiosach patron w nim miłość, mądrość, moc. Nasz Pan, on potężny jest. Nasz Pan, on potężny jest wśród chwał, na niebiosach patron w nim.
nasz mądrość, moc, nasz Pan potężny jest. Nasz Pan potężny jest wśród chwał. Na niebiosach ma tron, w nim miłość, mądrość, moc, nasz Pan potężny jest. Nasz Pan potężny jest, nasz Pan.